Fi yw Christian a dwi'n myfyriwr yn Brifysgol Caerdydd. Fi yw Elan a fi yw un hanner DJs Elan a Mari. Eiria dwi fi a fi'n gweithio yng Nghaerdydd. Fi di Mari a fi di'r hanner arall o DJs Elan a Mari. Fi yw Gwion a fi yw un o'r band Ruffian a byn ni'n trafod heddi. Oce, gael i weld. Suspense yna. Ydy S4C yn berthnasol i bobl ifanc bellach? 5 munud, dechrau nawr. Beth wyt ti'n meddwl? Weithiau, ydy hynna'n dderbyniol? Fi'n ateb dderbyniol. Achos un noson yr wsos maen nhw yn rhoi i bobl ifanc sef yn nos Iau. A mae fe'n really hwyl. Yndi, so mae y lle yn dechrau am faint gloch, 10 o gloch, a wedyn mae ochr un. Tadi ochr un cyn? Na, mae y lle a wedyn ochr un am 10:30 tan 11:30. A mae o just yn, mae o'n, mae'n hwyr, dydy? Mae'n hwyr, like, it's your target audience. Fel, os y dau rhaglen yna yw'r unig rhaglenni sy'n ni'n meddwl sydd i bobl ifanc, a dylsyn nhw fod yn gynt. Fel, dylsyn nhw fod at least 9 o'r gloch neu fel yna. Mae'r un peth yn digwydd gyda Ec2. Like, mae Ec2 yn mynd o 7 tan 9, a mynd chi'n Geraint Lloyd yn siarad am lorries o hyd. Like, na. Like, ni eisiau cerddoriaeth Cymraeg pam ni yn dechrau mynd allan neu fel yna. So dylse, yr un peth, S4C dylse fe fod yn gynt, dylse fe fod o fel 8 tan 10. Dylse fe fel yna, ti'n gwybod? Ar y nos Iau, maen nhw'n dechrau'r noson hefo fel rhyw raglen coginio yn y beth, neu fel... Enw? Dwi'n meddwl. Sa'n watch S4C, so... Becws, ie. Dim ond nos Iau rhwng 10 a 11. Ond wedyn mae'r ddau raglen yna sydd yn dda, fel fi yn joio'r lle, fi'n joio ochr un. Ond maen nhw basically yn cylchdroi o gwmpas cerddoriaeth. Dim pawb sy'n licio cerddoriaeth. Y rhaglenni sydd i bobl ifanc, maen nhw am gerddoriaeth. Mae'n amlwg, mae'n dim pawb sydd yn... Lle mae dy raglenni di amdano gwleidyddiaeth i bobl ifanc? Ble mae dy raglenni di amdano... I fod yn dig, mae hacio'n eitha da gyda hynna. Ddim mor wael. Ond hefyd, mae hwnna'n cael ei anelu tuag at grŵp o bobl ifanc sy'n fwy iau na gyda ni fel dros weekend. Ond eto ti'n hacio, fi'n meddwl am hen bobl. Achos, I don't know, mae just... Fi'n credu pan mae'n dod at raglenni sydd ar gyfer... Fi'n credu bod broblem gyda S4C yw fel, pobl ifanc, sut dyn ni'n mynd i targedu pobl ifanc? Just newch raglenni da, achos wneith unrhyw un watch o fe wedyn. Pan bod rhaid ni, pan fydda pethau sydd yn targediad pobl ifanc, pan mae pethau fel... So ddim drama i bobl ifanc, ddim comedy i bobl ifanc. Pan chi'n meddwl am beth chi'n gwylio'r sianeli, o'n i'n meddwl hyn fel beth dwi'n gwylio'r sianeli eraill, wel, just rhaglen, fel drama. Rhaglenni comedy. Dwi eisiau watchad fel yr equivalent i New Girl Cymraeg. Dwi eisiau watchad pethau dwi'n mynd i chwerth fatha lolio yn nhw. Mae'n thematic. Lle mae dy uned pimp ti? Ti'n gwybod fel, mae tag nawr, mae hwnna ymlaen, a mae tag yn watches i bobl ifanc. Really ifanc, ond fel watches i hwnna, ni'n fel, mae snippets o'r rhaglen yma allan really weithio ar gyfer pobl oedran ni, a kids sydd yn ysgol uwchradd. Mae'n odd fi yn gwybod pa oedran mae tag yn sort of mynd ar ôl, Like, it's 9 to 13, ond mae fod i 12 to 16, ond tag audience yw 9 i 12. Ond mae yna bits ohono fe sy'n really ddiddorol a sy'n really dda. Achos, pobl ifanc sydd yn clwmd ar rhaglen, nhw sy'n cyflwyno'r eitemau i gyd, a mae jyst rhywbeth amdano fe sy'n really dda. A really, mynd o'r bwynt i beth sydd yn really ar gyfer y pobl sy'n 16 to 25? Does it make a lot? Hwna yw'r... Oedd beth i uned pimp back in the day, bob nos Wener. Literally, dod o'r ysgol, Gwen'r chwaen ddydd Gwener, syth mlaen. Swn i dal o watch uned pimp wan? A fi. Swn i definitely. Oedd e'n massive studio, loads of fun, loads of pethau'n digwydd, a loads o pobl ifanc just yn getting involved. A wedyn ydych chi pobl yn bands a stuff wedyn, ti'n gwybod? Oedd e'n dda, ond fel, dim byd fel na o gwbl na. Mae fe nos Iau, mae'n really hwyr. Dos na fe rhaglenni, fwy o rhaglenni fel dim byd a pethau fel na. Cos dim byd yn hilarious. Mwy o bethau fel dim byd. Mae pob un, sorry, one more thing. Like, we got a minute left, well. Mae pethau Cymraeg, maen nhw gyd yn mynd o drin yr un trywydd. Oedd y thing na am, y rhaglen na am bai a politics yn y bai. Oedd e fel, oh yeah, really good thing am politics Cymraeg. Mae wedi troi mewn i massive soap lle mae cariad yn involved. Dyna beth yw S4C, just siarad am cariad, am stuff. Gallai ti cymryd byw cerwydd a roi ti mewn doctor surgery yn
penreil o rhywbeth, a bydd yr un peth. Ie, dyna beth sy'n angen. Mae angen massive shake-up ar S4C a pethau eraill Cymraeg. Mae eisiau nhw siarad gyda pobl ifanc. Yes. A hefyd, ond wedyn, unwaith maen nhw'n siarad gyda pobl ifanc a maen nhw'n cael panels fel hyn, mae eisiau nhw rando, weithredu, a wedyn, fi'n gwybod mae cyllid yn broblem, ble mae'r arian. Infestiwch yr arian mewn i'r rhaglenni da na. Siaradwch da oedolion, be maen nhw ma'n gwylio ar S4C hwyr y nos. A mwy o oriau ar pobl ifanc. A dim mwyn dweud bod dylse bod dim cymaint o oriau ar gyfer bobl hŷn, ond pan chi'n meddwl, mae'n bwysicach i bobl... Mae'n bwysicach. Mae pobl ifanc sy'n cael y rhaglenni, achos ni ydy'r dyfodol, a mae angen bod nhw'n siarad Cymraeg. Yes! Nice! Da iawn! So felly, i ni orffen, y DS4C yn berthnasol i bobl ifanc bellach. Diolch yn ffordd ma. Os yn dynodau ac amseroedd. Ie, neu na. Falle? Cer gyda'r majority. Ie, oce, na then. Majority no. Majority no. Na. Na, ond dylse fod. A fi eisiau fod. Na. Y ti byth wedi bod? Spanner. Nice.